अनार वो मुझे बहुत मीठा मीठा लगता है। मम्मा उसका जूस निकाल के देती है, वो मैं पी जाता हूँ, वो मुझे बहुत मीठा मीठा लगता है। वो थैंक यू। हम स्वेर करेंगे आ से आम। मुझे आम पसंद है, मैं आम खाता हूँ। थैंक यू। बड़े आम खाना मुझे बहुत पसंद है। आ से आम, इसको फलों का राजा कहते हैं। ये हमारा राष्ट्रीय फल है। मेरा नाम है हसन, मैं पढ़ता हूँ पीपी पानी। फिर मैं और ये आम बड़ा आम नए फल चख आम छत पर रखे हैं। हेलो, मेरे पास आम है। आम फलों का राजा है। आम फलों का राजा होता है। आम हमें घरों में मिलता है और आम मीठा और स्वादिष्ट होता है। ईख से चीनी बनती है। Just tell me which is big spoon. Shivansh, tell me which is small bowl. Shivansh, tell me which is big flower pot. Shivansh, tell me which is big bowl. Which is small flower pot? Which is small spoon? I am small, but teacher is big. I am small, but shoes are big. This is big, this is small. Our dress of big is small. This big teddy is small teddy. Good afternoon, everyone. I am Hachan and I am studying PP Canary. This is a small ball. This is a big ball. Hello. I have a big mango. I have a small mango. I have two toys. One is big engine and one is small car.